Zostaw. Aha. To jest Jest auto. au. Ślicznie. Ale oddaj. Oddaj. To jest Jest pres. ładnie powiedz. To jest pres. Daj pieska. Nie luj. No twój piesek, tak. Oddaj pieska. Daj pieska. Kubusiu. A co to jest? Lew. Powiedz ładnie. To jest Jest l- lew. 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 Oddaj lewka. Nie luj. A to jest miś. Nic. A co to jest, Kubuś? Kubuś. Zapadę. To dom. To jest To jest dom.